Vítejte na cestě k němčině. Učit se německy pomocí příběhu v němčině s českým překladem je tak snadné, že i úplní začátečníci budou po několika posleších rozumět všemu a brzy už ani nebudou potřebovat český překlad. Tak pojďme na to. Aschenputtel, Popelka. Die Frau eines reichen Mannes wurde krank. Manželka bohatého muže onemocněla. Und als sie fühlte, a když cítila, dass ihr Ende nahe ist, že se její konec blíží, rief sie ihre einzige Tochter, zavolala svou jedinou dceru, an ihr Bett, k její posteli, und sagte, a řekla, sei immer, buď vždy, ein gutes Mädchen, hodná dívka, und ich werde vom Himmel aus, a já se na tebe budu z nebe, auf dich herabsehen, dívat dolů, und über dich wachen, a dohlížet na tebe. Kurz darauf schloss sie die Augen, brzy potom zavřela oči, und starb, a zemřela, und wurde im Garten begraben, a byla pohřbena v zahradě. Das kleine Mädchen, a ta malá holčička, ging jeden Tag, chodila každý den, zu ihrem Grab, k jejímu hrobu. Weinte, plakala, und war immer gut, a byla vždy hodná, und freundlich, a přátelská, zu allen sie herum, ke všem okolo ní. Und der Schnee fiel, a sníh napadl, und bedeckte, a pokryl, das Grab, ten hrob, mit einer wunderschönen weißen Decke, krásnou bílou pokrývkou. Doch, als den Frühling kam, ale až přišlo jaro, und die Sonne, a slunce, sie wieder schmolz, ji zase rozpustilo, hatte ihr Vater eine andere Frau geheiratet. Si její otec vzal jinou ženu. Diese neue Frau, tato nová manželka, hatte zwei eigene Töchter. Měla dvě vlastní dcery, die sie mit nach Hause brachte, které si sebou přivezla domů. Sie waren schön von Angesicht, byly pěkné ve tváři, aber böse im Herzen, ale zlé v srdci. Und jetzt, a teď, war es eine traurige Zeit. To byl smutný čas. Für das arme kleine Mädchen. Pro to ubohé malé děvče. Was will das Nichtsnutzige? Co chce ten budiž k ničemu? Im Salon. Salonku. Sagten sie. Řekli. Wer Brot essen will? Kdo chce jíst chleba? Soll es sich erst verdienen. Měl by si ho nejdříve zasloužit. Weg mit der Küchenmagd. Pryč s tou služkou v kuchyni. Dann nahmen sie ihr, pak ji sebrali, ihre schönen Kleider, její pěkné šaty, und gaben ihr, a dali jí, ein altes graues Kleid, staré šedivé šaty. Damit sie es anzog, aby si je oblékla, und lachten sie aus, a smáli se jí, und schickten sie in die Küche, a poslali ji do kuchyně. Dort wurde sie gezwungen, tam byla nucena, harte Arbeit zu leisten, dělat těžkou práci. Früh aufstehen, stávat brzy, noch vor Tagesanbruch, ještě před rozedněním. Wasser zu holen, nosit vodu, das Feuer zu machen, dělat oheň, zu kochen, vařit,
und zu waschen a prát. Darüber hinaus, kromě toho, quälten sie die Schwestern. I ty sestry trápily. Auf jede erdenkliche Weise. Všemi možnými způsoby. Und lachten über sie. A smáli se jí. Am Abend, večer, wenn sie müde war, když byla unavená, hatte sie kein Bett, neměla žádnou postel, auf das sie sich legen konnte, na kterou by si mohla lehnout, sondern wurde gezwungen, ale byla nucena, bei der Feuerstelle, u krbu, unter der Asche zu liegen, mezi tím popelem ležet. Und da sie dadurch, a protože kvůli tomu, immer staubig, byla vždy zaprášená, und schmutzig war, a špinavá, nannten sie Aschenputtel. Říkali jí popelka. Es passierte einmal. Jednou se stalo, dass der Vater auf den Jahrmarkt ging, že otec jel na jarmark und fragte a zeptal se die Tochter seiner Frau, dcer jeho manželky, was ihnen mitbringen solle, co by jim měl přinést. Schöne Kleider, sagte die erste. Krásné oblečení, řekla ta první. Perlen und Diamanten, rief die zweite. Perly a diamanty, vykřikla druhá. Und du Kind, sagte er zu seiner eigenen Tochter. A ty dítě, zeptal se jeho vlastní dcery. Was möchtest du haben? Co by si ty chtěla mít? Den ersten Zweig, první větvičku. Liebe Vater, drahý otče, der deinen Hut streift, která se otře o tvůj klobouk. Wenn du heimwärts reitest, sagte sie. Když pojedeš zpátky domů, řekla. Da kaufte er, koupil tedy, für die ersten beiden schönen Kleider, pro ty první dvě krásné šaty, und die Perlen und Diamanten, a perly a diamanty, da sie sich gewünscht hatten, o které si řekli, které si přáli. Und auf dem Heimweg, a na cestě domů, als er durch einen Wald ritt, když projížděl lesem, streifte ihn ein Haselzweig. Otřela se o něj lísková větvička und drückte fast seinen Hut herunter. A skoro mu schodila klobouk. Da brach er ihn ab, tak ji utrhl, und nahm ihn mit. A odnesl sebou. Zu Hause gab er ihn seiner Tochter. A doma jí dal jeho dceři. Dann nahm sie ihn, potom ji vzala, ging zum Grab ihrer Mutter, šla k matčině hrobu und pflanzte ihn dort ein. A zasadila ji tam. Und sie weinte so viel, a plakala tak, dass er mit ihren Tränen gegossen wurde, že ji zalila svými slzami. Und er wuchs, a tak tam rostla. Und wurde zu ein schöner Baum, a stala se krásným stromem. Dreimal am Tag, třikrát každý den, ging sie zu ihm und weinte. K němu chodila a plakala. Und bald, a brzy, kam ein kleines Vögelchen, přiletěl malý pták, baute ein Nest darauf, postavil si hnízdo, und sprach mit ihr, a mluvil s ní, und passte auf sie auf, a dohlížel na ní, und brachte ihr, a donesl jí, was sie sich wünschte, cokoliv si přála. Eines Tages geschah es. Jednoho dne se stalo, dass der König des Landes, že král té země, ein Fest veranstaltete, pořádal hostinu, das 3 Tage dauern sollte, která měla trvat 3 dny. Und unter denen, a z těch, die kamen,
kteří tam přišli, sollte sein Sohn eine Braut wählen. Si měl jeho syn vybrat nevěstu. Die zwei Schwestern von Aschenputtel, Popelčiny 2 sestry, wurden eingeladen. Byli pozvány. Also riefen sie und sagten. Tak ji zavolali a řekli. Jetzt käm uns die Haare. Teď nám učes vlasy. Pust unsere Schuhe. Vyčisti naše boty. Und binde uns die Schleifen. A uvaž nám mašle. Denn wir gehen tanzen. Neboť budeme tancovat. Auf dem Fest des Königs. Na královské hostině. Da tat sie, was ihr befohlen wurde. Udělala tedy, jak jí bylo nařízeno. Aber, als alles erledigt war, ale když bylo vše hotovo, konnte sie nicht aufhören zu weinen. Nemohla přestat plakat. Denn sie dachte bei sich, neboť si pro sebe myslela, wie gern wäre ich auch hingegangen. Jak ráda bych tam taky šla. Am Ende flehte sie ihre Mutter an. Nakonec velice prosila její matku. Sie gehen zu lassen, aby ji nechala jít. Du, Aschenputtel, sagte sie. Ty, Popelko, řekla. Du hast nichts zum Anziehen. Ty nemáš nic na sebe. Gar keine Kleider. Vůbec žádné oblečení. Und du kannst nicht einmal tanzen. A ty neumíš ani tancovat. Du willst zum Ball. Ty chceš jít na ples. Als sie aber weiter bettelte, a když pokračovala žadonit, sagte sie schließlich, řekla nakonec, sie loszuwerden, aby se jí zbavila. Ich werde diese Schüssel Erbsen in die Asche werfen. Hodím tuto misku hrachu do popela, und wenn du sie in 2 Stunden, a jestli ho za 2 hodiny, ale herausgelesen hast, všechen vybereš, dann kannst du auch zum Fest gehen. Potom můžeš jít na tu hostinu taky. Dann warf sie die Erbsen, pak ten hrách hodila, unter die Asche, dolů mezi popel. Aber das kleine Mädchen, ale to malé děvčátko, lief zur Hintertür hinaus, vyběhlo zadními dveřmi, in den Garten, na zahradu, und rief, a vykřiklo. Ihr zahmen Täubchen, vy krotci holoubci, ihr Turteltäubchen, vy hrdličky, všichni vy ptáčci pod nebem, pojďte a pomocte mi třídit. Die Guten ins Töpfchen, dobré do hrnečku, die Schlechten ins Kröpfchen, špatné do volečka. Zuerst kamen 2 weiße Täuben, nejdřív přiletěli 2 bílí holuby, die zum Küchenfenster hereinflogen, kteří vletěli do kuchyňského okna. Dann kamen 2 Turteltäuben, potom přiletěli 2 hrdličky. Und danach kamen alle kleinen Vögel unter dem Himmel. A po nich přiletěli všichni malí ptáčci pod nebem. Zwitschernd, cvrlikajíce und flatternd, a třepotajíce křídly. Und sie flogen hinunter in die Asche, a slétli dolů do popela. Und die kleinen Täuben, a ti malí holuby, beugten ihre Köpfe, sklonili hlavy, und machten sich an die Arbeit, a dali se do práce. Picken, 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 vybírali, vybírali, vybírali. Und dann fingen auch die anderen an. A potom ti ostatní také začali. Picken, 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 vybírat, vybírat, vybírat. Gemeinsam sortierten sie schnell. Spolu je vytřídili rychle. Das ganze gute Korn heraus, všechno dobré zrní ven, und legten sie in eine Schüssel, a dali ho do nádoby. Aber ließen die Asche zurück, ale nechali popel.
lange vor Ablauf der Stunde, dlouho před uplynutím té hodiny, war die Arbeit schon getan. Byla práce již hotová. Und alle Vögel flogen wieder hinaus. A všichni ptáčci zase vyletěli ven. Da brachte die Aschenputtel die Schüssel zu ihrer Mutter. Pak přinesla Popelka tu nádobu matce. Überglücklich bei dem Gedanken, rozradostněná myšlenkou, dass sie nun auf den Ball gehen könnte, že by teď měla jít na bál. Aber die Mutter sagte, ale matka řekla, nein, nein, du Schlampe. Ne, ty couro. Du hast keine Kleider, nemáš žádné oblečení. Und kannst nicht tanzen, a neumíš tančit. Du wirst nicht gehen, nepůjdeš. Als Aschenputtel eindringlich darum bat, když Popelka velmi úpěnlivě prosila, sagte sie, řekla, wenn du in einer Stunde, jestli za hodinu, 2 Schüssel Erbsen, 2 nádoby hrášku, aus der Asche lesen kannst, dovedeš z toho popela vybrat, darfst du auch gehen, můžeš jít taky. Und so dachte sie, a tak jí napadlo, dass sie wenigstens loswerden könnte, že by se jí měla alespoň zbavit. Da schüttete sie 2 Schüssel Erbsen, a tak vysypala 2 nádoby hrášku in die Asche, do popela. Aber das kleine Mädchen, ale to malé děvčátko, ging hinaus in den Garten, vyšlo ven na zahradu, hinter dem Haus, za dům, und rief wie zuvor, a křičelo jako předtím. Ihr zahmen Täubchen, ihr Turteltäubchen, vy kroci hloubci, vy hrdličky, all ihr Vöglein unter dem Himmel, všichni ptáčci pod nebem. Kommt und helft mir lesen, pojďte mi pomoci třídit. Die Guten ins Töpfchen, dobré do hrnečku, die Schlechten ins Kröpfchen, špatné do volečka. Dann kamen zuerst, nejdřív přiletěli, 2 weiße Täuben, 2 bílí holuby, die durch das Küchenfenster hereinflogen, které vletěly do kuchyňského okna. Als nächstes kamen 2 Turteltäuben. Jako další přiletěly 2 hrdličky. Und danach kamen, a po nich přiletěli, alle kleinen Vögel unter dem Himmel. Všichni malí ptáčci pod nebem. Die zwitscherten und hüpften, kteří cvrlikali a poskakovali. Und sie flogen hinunter in die Asche. A slétli dolů do popela. Und die kleinen Täuben, a ti malí holubi, beugten ihre Köpfe, sklonili své hlavy, und machten sich an die Arbeit, a pustili se do práce. Picken, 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 vybírat, vybírat, vybírat. Und dann begannen auch die anderen. A potom začali i ti ostatní. Zu picken, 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 vybírat, vybírat, vybírat. Und gemeinsam, a společně, sammelten sie schnell, rychle vybrali, das gute Korn, to dobré zrno. Und legten sie in eine Schüssel, a dali ho do nádoby, und ließen aber die Asche zurück, ale popel nechali být. Vor Ablauf einer halben Stunde, před uplynutím půl hodiny, war alles fertig, bylo vše hotovo. Und sie flogen wieder hinaus, a vyletěli zase ven. Dann nahm Aschenputtel die Schüsseln und brachte sie ihrer Mutter. Potom Popelka vzala ty misky a přinesla je matce. Volle Freude, plná radosti. Dass sie jetzt zum Ball gehen könne, že teď může jít na ples. Aber ihre Mutter sagte, ale její matka řekla, das ist alles umsonst. To je všechno zbytečné. Du kannst nicht gehen. Ty nemůžeš jít. Du hast keine Kleider. Nemáš žádné šaty. Und du kannst nicht tanzen. A neumíš tančit.
Du würdest uns nur beschämen. Jen bys nás zahanbila. Und dann ging sie, a pak šla, mit ihren 2 Töchtern zum Ball. Se svými 2 dcerami na ples. Als nun alle weg waren, když teď byli všichni pryč, und niemand mehr zu Hause blieb, a nikdo jiný nezůstal doma, ging Aschenputtel traurig, šla Popelka smutně, und setzte sich unter den Haselbaum, a sedla si pod lísku, und rief, a zvolala. Bäumchen, rüttel dich und schüttel dich, stromečku, zatřes se a otřes se. Wirf Gold und Silber über mich, zlatem a stříbrem mě pokryj. Da kam ihr Freund der Vogel. Potom přišel její přítel pták. Flog aus dem Baum, vyletěl ze stromu, und brachte ihr ein Kleid aus Gold und Silber. A přinesl jí šaty ze zlata a stříbra. Und Schuhe aus Seide a střevíčky z hedvábí. Und sie zog sie an, a ona si je oblékla, und folgte, a následovala, ihren Schwestern zum Fest, své sestry na slavnost. Aber sie erkannten sie nicht, ale oni ji nepoznali, und dachten, a mysleli si, es müsse eine fremde Prinzessin sein, že to musí být nějaká cizí princezna. So schön sah sie aus, vypadala tak krásně, in ihren prächtigen Kleidern, ve svých bohatých šatech, und sie dachten nicht einen Augenblick, a ani na okamžik si nemysleli, an Aschenputtel, na Popelku, denn sie glaubten, neboť si mysleli, sie sei sicher zu Hause, že je jistě doma, in der Asche, v popelu. Der Königssohn, ten královský syn, kam bald zu ihr, k ní brzy přišel, nahm sie bei der Hand, vzal ji za ruku, und tanzte mit ihr, a tančil s ní, und mit niemandem sonst, a s nikým jiným. Und ließ ihre Hand nicht los, a nepustil její ruku. Aber wenn jemand anderes, ale když někdo jiný, sie zum Tanz aufforderte, ji požádal o tanec, sagte er, diese Dame tanzt mit mir, řekl, tato dáma tančí se mnou. So tanzten sie, tak tančili, bis spät in die Nacht, až do pozdní hodiny v tu noc. Und dann wollte sie nach Hause gehen, a pak chtěla jít domů. Und der Königssohn sagte, a králův syn řekl, ich werde dich begleiten, doprovodím tě, und dafür sorgen, a postarám se o to, dass du sicher nach Hause kommst, aby si došla v pořádku domů. Denn wollte sehen, neboť chtěl vidět, wo das schöne Mädchen lebte, kde to krásné děvče bydlí. Aber sie entwischte ihm, ale ona se mu vysmekla. Und rannte nach Hause, a rozběhla se směrem domů. Und als der Prinz ihr folgte, a když ji princ následoval, sprang sie, vyskočila, in das Taubenhaus, dovnitř holubníku, und schloss die Tür, a zavřela dveře. Dann wartete potom čekal, bis ihr Vater nach Hause kam, než její otec přišel domů, und erzählte ihm, a řekl mu, dass das unbekannte Mädchen, že to neznámé děvče, das auf dem Fest gewesen war, které bylo na hostině, sich in Taubenhaus versteckt hatte, se schovala v holubníku. Doch, als sie die Tür aufbrachen, když však rozrazili dveře do kořán, fanden sie niemanden darin, nenašli nikoho uvnitř. Und als sie zurück ins Haus kamen, a když se vrátili zpátky do domu, lag Aschenputtel,
Popelka ležela, wie immer, jako vždy, in ihrem schmutzigen Kleid bei der Asche, ve svých špinavých šatech od popela. Und ihre kleine, matte Lampe a její malá, tlumená lampa brannte im Kamin, hořela v komíně. Denn sie war so schnell wie möglich, proběhla totiž tak rychle, jak mohla, durch das Taubenhaus, přes holubník, und weiter zum Haselnussbaum gerannt, a dále k lístce. Hatte dort ihre schönen Kleider ausgezogen, svlékla si tam své krásné šaty, und sie unter den Baum gelegt, a položila je pod strom, damit der Vogel sie wegtragen konnte, aby je ten pták mohl odnést pryč. Und hatte sich wieder, a znovu si in ihrem kleinen grauen Kleid, ve svých malých šedých šatech, in die Asche gelegt, lehla do popela. Am nächsten Tag, další den, als das Fest wieder stattfand, když se hostina znovu konala, und ihr Vater, ihre Mutter und ihre Schwestern fort waren, a její otec, matka a sestry byli pryč, ging Aschenputtel zum Haselnussbaum und sagte, Popelka šla k lístce a řekla, Bäumchen, rüttel dich, stromečku, zatřes se, und schüttel dich, a otřes se, wirf Gold und Silber über mich, zlatem a stříbrem mě pokryj. Und der Vogel kam, a ten pták přiletěl, und brachte ein noch schöneres Kleid, a přinesl ještě krásnější šaty, als das, welches sie am Tag zuvor getragen hatte, než ty, které nosila den předtím. Und als sie damit zum Ball ging, a když v nich šla na bál, bewunderten alle ihre Schönheit. Obdivovali všichni její krásu. Aber der Königssohn, ale králův syn, der auf sie gewartet hatte, který na ní čekal, nahm sie bei der Hand, vzal jí za ruku, und tanzte mit ihr, a tancoval s ní. Und wenn sie jemand zum Tanz aufforderte, a když ji někdo požádal o tanec, sagte er wie zuvor, řekl jako předtím, diese Dame tanzt mit mir, tato dáma tančí se mnou. Als die Nacht kam, když přišla noc, wollte sie nach Hause gehen, chtěla jít domů, und der Königssohn folgte ihr wie zuvor, a králův syn ji pronásledoval jako předtím, damit er sehen konnte, aby mohl vidět, in welches Haus sie ging, do kterého domu šla. Aber sie sprang plötzlich von ihm weg, ale ona od něj najednou odskočila. In den Garten, do zahrady, hinter dem Haus ihres Vaters, za otcovým domem. In diesem Garten stand, v této zahradě stála, ein schöner, großer Birnbaum, pěkná, velká hrušeň, voller reife Früchte, plná zralého ovoce. Und Aschenputtel, a popelka, wusste nicht, wo sie sich verstecken sollte, nevědouc, kam se schovat, sprang in den Baum, vyskočila na ten strom, ohne gesehen zu werden, aniž by byla viděna. Dann der Königssohn sie aus den Augen. Potom ji ten králův syn ztratil z dohledu, und konnte nicht herausfinden, a nemohl zjistit, wohin sie gegangen war, kam se poděla. Aber er wartete, ale on počkal, bis ihr Vater nach Hause kam, než její otec přišel domů. Und sagte zu ihm, a řekl mu, die unbekannte Dame, ta neznámá dáma, die mit mir getanzt hat, která se mnou tancovala, ist weggelaufen, utekla. Und ich denke, a myslím, sie muss in den Birnbaum gesprungen sein, že musela skočit do té hrušně. Der Vater dachte bei sich,
Otec si pomyslel, konnte es Aschenputtel sein? Může to být popelka? Also holte eine Axt. Tak si přinesl sekeru. Und sie fällten den Baum. A ten strom pokáceli. Aber fanden niemanden darauf. Ale nikoho na něm nenašli. Und als sie, a když se zurück in die Küche kamen, vrátili zpět do kuchyně, lag Aschenputtel dort. Ležela tam popelka. Zwischen der Asche. Mezi popelem. Denn sie war auf die andere Seite des Baumes hinabgerutscht. Neboť ona sklouzla dolů na druhé straně toho stromu. Und hatte ihre schönen Kleider a její krásné oblečení zurück zum Vogel an den Haselbaum gebracht. Donesla zpátky ptákovi u lísky. Und dann ihr kleines graues Kleid angezogen. A potom si oblékla její malé šedé šaty. Am dritten Tag, třetí den, als ihr Vater, ihre Mutter und ihre Schwestern, když její otec, matka a sestry weg waren, byli pryč, ging sie wieder, šla znovu, in den Garten und sagte, do zahrady a řekla, Bäumchen, rüttel dich und schüttel dich. Stromečku, zatřes se a otřes se. Wirf Gold und Silber über mich. Zlatem a stříbrem mě pokryj. Dann ihr lieber Freund, potom její laskavý kamarád, der Vogel, pták, ein Kleid brachte. Přinesl šaty. Das noch feiner war, které byly ještě fajnovější, als das vorherige, než ty předchozí. Und Schüchen, a střevíčky, die ganz aus Gold waren, které byly celé ze zlata. So dass als sie, tak když zum Fest kam, přišla na hostinu, niemand wusste, nikdo nevěděl, was sagen sollte, co říct, vor Verwunderung über ihre Schönheit, kvůli úžasu nad její krásou. Und der Königssohn, a králův syn, tanzte mit niemandem außer ihr. Netančil s nikým jiným než s ní. Und wenn jemand anders sie zum Tanzen aufforderte, a když ji kdokoliv jiný požádal o tanec, sagte er, diese Dame ist meine Partnerin, mein Herr. Řekl, tato dáma je moje partnerka, pane. Als die Nacht kam, když přišla noc, wollte sie nach Hause gehen. Chtěla jít domů. Und der Königssohn, a králův syn, wollte mit ihr gehen. Chtěl s ní jít. Und sagte sich, a řekl si pro sebe, diesmal werde ich sie nicht verlieren. Tentokrát už ji nestratím. Aber sie entkam ihm wieder. Ale ona mu znovu unikla. Wenn auch, i když in solcher Eile, v takovém spěchu, dass ihr linker goldener Schuhchen, že její levý zlatý střevíček, auf der Treppe liegen blieb, zůstal ležet na schodech. Der Prinz nahm den Schuh. Prinz vzal tu botu und ging am nächsten Tag a šel další den zum König, ke králi, und sagte, a řekl, ich nehme zur Frau die Dame, vezmu si za ženu dámu, der dieser goldene Schuh passt, které tento zlatý střevíček padne. Dann waren beide Schwestern, obě sestry byly pak überglücklich, rozradostněny, das zu hören, když to slyšeli. Denn sie hatten schöne Füße, neboť měli krásné nohy, und zweifelten nicht daran, a neměli pochyb, dass sie den goldenen Schuh tragen könnten, že by ten zlatý střevíček mohli nosit.
Die Älteste, ta nejstarší, ging zuerst in den Raum, šla první do pokoje, wo der Schuh war, kde byl ten střevíček, und wollte ihn anprobieren, a chtěla si ho vyzkoušet, während die Mutter daneben stand, zatímco její matka stála u ní. Aber ihr großer Zeh, ale její palec na noze, passte nicht hinein, se do toho nemohl dostat. Und der Schuh war insgesamt, a ta bota byla celkově zu klein für sie, příliš malá pro ní. Da gab ihr die Mutter ein Messer. Tak jí matka podala nůž und sagte, a řekla, mach dir nichts raus, nevadí, scheid ihn ab, uřízni ho. Wenn du Königin bist, když jsi královnou, wirst du dich nicht um Zehen kümmern. Nebudeš se starat o prsty na nohou. Du wirst nicht laufen wollen. Nebudeš chtít chodit. Also, schnitt das dumme Mädchen. Tak ta hloupá dívka si tedy uřízla ihren großen Zeh ab, palec u nohy, zog so den Schuh an a nazula si tak botu und ging zum Königssohn a šla ke královu synovi. Dann nahm sie, potom ji vzal, als seine Braut, za svoji nevěstu, setzte sie, posadil ji, zu sich auf das Pferd, vedle sebe na koně, und ritt mit ihr, a odjel s ní nach Hause, směrem domů. Aber auf dem Heimweg, ale na cestě domů, mussten sie am Haselbaum vorbeikommen. Museli projít kolem lísky, den Aschenputtel gepflanzt hatte, kterou Popelka zasadila. Und auf dem Ast, a na větvi, seděl, eine kleine Taube und sang. Eine kleine Taube und sang. Malý holub a zpíval. Ruckediguk, ruckediguk, vrků, vrků, Blut ist im Schuh. Krev je ve střevíčku. Der Schuh ist zu klein. Střevíček je příliš malý. Die rechte Braut sitzt noch daheim. Pravá nevěsta ještě sedí doma. Da stieg der Prinz ab. Princ pak slezl dolů. Schaute auf ihren Fuß, podíval se na její nohu und sah a uviděl an den Blut, podle krve, das herausströmte, která z ní tekla, welchen Trick, jaký trik, sie ihm gespielt hatte, na něj zahrála. Also drehte sein Pferd otočil tedy svého koně, und brachte die falsche Braut, a přivedl tu falešnou nevěstu zurück nach Hause, zpět do jejího domu. Und sagte, a řekl, das ist nicht die richtige Braut. To není ta pravá nevěsta. Lass die andere Schwester, nechej tu druhou sestru, versuchen, vyzkoušet, den Schuh anzuziehen, a nazout si ten střevíček. Dann ging sie ins Zimmer. Potom šla do pokoje. Zog ihren Fuß in den Schuh, nazula nohu do boty, alles außer der Ferse, celou až na patu. Die zu groß war, která byla příliš velká. Aber ihre Mutter drückte sie hinein, ale její matka ji vmáčkla dovnitř. Bis Blut kam, až přišla krev. Und brachte sie zum Königssohn, a vzala ji ke královu synovi. Setzte sie, ten si ji posadil, als seine Braut, jako svou nevěstu, zu sich auf sein Pferd, vedle sebe na koně, und ritt mit ihr davon, a odjel s ní. Aber als sie zum Haselbaum kamen, ale když došli k lísce,
saß die kleine Taube, seděl malý holub, immer noch dort, stále tam, und sang a zpíval. Rukediguk, vrků, vrků. Blut ist im Schuh, krev ve střevíčku. Der Schuh ist zu klein, střevíček je příliš malý. Die rechte Braut sitzt noch daheim, ta pravá nevěsta ještě sedí doma. Den sah er nach unten, pak se podíval dolů, und sah a viděl, dass das Blut, že ta krev, so stark, tolik, aus dem Schuh strömte, z té boty tekla, dass ihre weißen Strümpfe, že její bílé punčochy, ganz rot waren, byly docela červené. Also drehte er sein Pferd otočil tedy jeho koně, und brachte sie ebenfalls zurück, a přivedl ji také domů. Das ist nicht die richtige Braut. Toto není ta pravá nevěsta, sagte er zum Vater. Řekl otci, hast du keine anderen Töchter? Nemáš jiné dcery? Nein, sagte er. Ne, řekl. Es gibt nur, tady je jen, ein wenig schmutziges Aschenputtel. Trochu špinavá popelka. Das Kind meine erste Frau. Dítě mé první ženy. Ich bin sicher, jsem si jistý, dass sie nicht die Braut sein kann. Že to nemůže být ta nevěsta. Der Prinz sagte ihm. Princ mu řekl, er solle sie holen, aby ji poslal. Aber die Mutter sagte, ale matka řekla, nein, sie ist viel zu schmutzig. Ne, je příliš špinavá. Sie wird sich nicht trauen. Ona se neodváží, sich zu zeigen, se ukázat. Trotzdem, přesto, wollte der Prinz, dass sie kommt. Chtěl princ, ať přijde. Und sie wusch sich zuerst, a nejprve si umyla, das Gesicht und die Hände, obličej a ruce, und ging dann hinein, a pak vešla dovnitř. Verneigte sich vor ihm, uklonila se mu, und erreichte ihr, a on jí podal, den goldenen Schuh, ten zlatý střevíček. Dann zog sie ihren Schuh, pak si vyzula svou botu, von linken Fuß aus, z levé nohy, und zog, a obula si, den goldenen Schuh an, ten zlatý střevíček, und passte ihr, a on již seděl. Als wäre für sie gemacht, jako by pro ní byl stvořen. Und als näher kam, a když se přiblížil, und in ihr Gesicht schaute, a podíval se na její tvář, erkannte sie, poznal ji, und sagte, a řekl, das ist die richtige Braut, to je ta pravá nevěsta. Aber die Mutter, ale ta matka, und die beiden Schwestern, a obě sestry, waren erschrocken, byly vyděšené, und wurden vor Zorn blass, a zbledli hněvem, als Aschenputtel, když popelku aus sein Pferd nahm, vzal na jeho koně, und mit ihr davonritt, a odjel s ní pryč. Und als sie, a když zum Haselbaum kamen, přišli k lísce, sang die weiße Taube. Bílý holoubek zpíval. Rukediguk, vrků, vrků. Kein Blut im Schuh, žádná krev ve střevíčku. Der Schuh ist nicht zu klein. Střevíšek není příliš malý. Die rechte Braut, die führt er heim. Pravou nevěstu si domů vzal. Und als die Taube, a když ten holub, ihr Lied beendet hatte, dokončil jeho písničku, flog sie herbei, přiletěl, und setzte sich, a usedl, auf ihre rechte Schulter, na její pravé rameno, und ging so mit ihr nach Hause, a tak šel s ní domů.